Wipikwi Vele umsebenzi wakho lo mfana nje. Kodwa-ke vele uTony Tomu, uTony Tomu kulo mculo. Baduni sizitomu, sizitomu, sumela le mpicwipicwi. Hawu mina ngeke, mina ngeke, mina ngeke, ngixabane nensizwa lana, mina ngeke, mina ngeke. Vele unkondlo yanqeka nensizwa lana. Ngidlalbhethi ngidlelfipayo nesibhanti, abafana bazodla mangomfula bodlisa ngomlazi. Ngidlalbhethi ngidlelfipayo nesibhanti, abafana bazodla mangomfula bodlisa ngomlazi. Ngidlalbhethi ngidlelfipayo nesibhanti, abafana bazodla mangomfula bodlisa ngomlazi. Yangamsiyenda kumelisa futhi khuluma ingoma nginsizwa ngiphuma kwaNongoma. Wena wazibiza ngenkunzi ulivukane ululwane awuzazi unyoni noma ulugundwane. Ngidla libhedu ngidla isixakike nefipha, abafana bazodla mangomfula bodlisa ngomlazi. Angisabi inkunzi ngihlonipha abadala, suyavukane ngiyaxosha wena mfana ngale ngoma. Angisabi inkunzi ngihlonipha abadala, suyavuka ngiyaxosha wena mfana ngale ngoma. Bheka sowumiza ngenkunzi ulivukane ulolwane usigudlu yasibeka kule ngoma. Wengoma yami, ingoma yami, ingoma yami wena wo. Wengoma yami, ingoma yami, wengoma yami wena wo. Wengoma yami, ingoma yami, alama taba taba kashuni wena wo. Zime emanzini ayimuva wayidinga mculo ngofana ncamashinga okhonda nokhalo kuyazenzakalela waphoqa wakhala wayimosha wasala sambona umfana ogwaze umoshile thula khuluma mina manje umakhamela umpeme esekweni uncindisa lomkhawula amazamazamisa londlokhinto umqaqwa wayanyaza insingo wayavuma phansi ugibe nebanda lomnumzane ngasenkanaka imilumbo othuke esidwabeni umkhufu sekhanya ndimuke nesopho lageca lafanyeko lengane wayewasala nentshidwa sala nesidanga sebhola. Bathathe isithebe sebethembile ubathembethebeni usegoqile isiquze esikadlani nansela zamuntu uqotho valo silongo usibheke. Yilo ncedo ohlala uthumela indlovu umuvo wesibango lwazibopha ngexhama qedwa bonakala. Isamfanye esiqeda injabulo yamaguqa agudonini inkabe ekhule ngelundi yahlula iy'nkunzi yaqina amajoka neke kwaqhuma idilobho lasale endimeni igejalashi ivimbela abaningi. Usebenza ebusuku njengombhedo utsizwa ziyameya zincela udede ufela ubalambuzi yomsebenzi yize lethu umfana kahle uzwa ngami umababela aphinda aphula umalandela amashiya gonyana aphinda uphethe igojeni besebekhala abaniyaziwo. Umnyuzi isilwane esinamandla axake esikhuphuka langakhuphula umbokolo nahashi iyingwe emabalabala umcathanyelwa ingedla behlekisa unyoni kayiphumula umshawushile ibhodo lasehhotela uqubu lwempala abaningi impela unobhaja kagesi into engapheli moya umhlabhi eyinoyi nentwana emakhanda onina torho lenqolo engenayingqondo zibombi ithupha imiqaga abaqaqele emaceleni aqeqesa ngeququ uqobo baqembuka bamaqembuqembu guncu qande ebonile sithupha egaleni wanta manqophula sithi yanyanyeka lona. Yilo mcabango ke kumculo engucabanga buye ngacabanga lo mcabango bengikucabangile akubona bengithi kucabangile wayesethi usonjona umfana kangidi. Ukhuluza bekukhuluza cacamezela buka namhlanje siyaganasela kho leli bhalantulo. Yilo mqombothi amasica avovoma avuva umntakagcwabe beka imvubelo nozikamavunda khetha sabelo khipha ubuthi phumlani woza mhlubulisa bizika wendumiso gibela nqobani ngisaphuzile. Ilichaphozo onyathela libangamabi ngiyabashisa ngiyabingcibikalisa ngile nsimbi enoboya. Onakele msamo ntombzini incekwa zibulu kuphenduka ukuthi utshana ngoba ujike kanjani mawusunje. Ye waqoma ungelo ungangibhanqike nalo sidalo. Yayinye zambili zantathu zazini impela kodwa singamelana neyakwanongoma kakuhleze edliwa kanjani ngoba yeyokuqala imisigubude yesibili imisihlawu yesithathu iqobode yesine imisikhonco mina ngumbhoxo mababa. Yimi mayibonele ithwalele enyoka ukhokhovulo ongathwasanga ibhodo elifuthe elingabaselwanga lingabhekwanga lingaphekwa ngusimayedwa njengelanga. Ngiliviyo ngingedwa ijongosi kilosi folosi lilosi lengelozi umafonela idlozi aliniki inandozi nansi ingozi. Yimi umakhweza khwelisa ipeni phekwephepha bagila umkhuba bazala ingane igama ingoma ayinasibonga ayinashula amatavatava manoni kangelozi. Viz Royalty. Ngivela kude hayibo nale ngoma ngivela kude hayibo nale ngoma lento yakhe wabangasekho iyobe lento yakhe wabangasekho iyobe ngivela kude hayibo nale ngoma ngivela kude hayibo nale ngoma lento yakhe wabangasekho iyobe lento yakhe wamangenza iyobe ngivela kude hayibo nale ngoma. Ngivela kude hayibo nale ngoma ngivela kude hayibo nale ngoma. Ingakho nje ngithi nongixolela ngenhlamba kule ngoma ingakho nje ngithi nongixolela ngenhlamba kule ngoma ingakho nje ngithi nongixolela ngenhlamba kule ngoma. Mina ngiphumale wanongoma ehlala ngoma angithoyo nhlamba ngidlale ngoma yabe ngibhodla ngalo mhlaba asithoyo nhlamba ngidlale ngoma ingakho nje ngithi ngixolela ngenhlamba le ngoma ingakho nje ngithi ngixolela ngenhlamba le ngoma. Lapho ngalakhonye iqhume ensizi isukela kwanongoma phakathi kwechibidolo kwajabula umthathikazi nomthathazana kwaqhaqhazela imavave namasheke enkunzi esimazengazenga. Isihlahla sombhava esihlala ngethe lentaba lenyanya kodwa bonke isithelo sakhona bayasithanda. Ngiwumazamazamisa leyo nje uthinta umqaqo wayebanyakaza insiya wayovuma phansi ugibe nebanda lomnumzane ngase ngikhanasa. Ngiwunogwaja kagesi into engapheli moya into enentsha kanyimbeki uchusha sebehlanganisile. Isihlahla somhlawonto esaqothela esweni nendoda enkulu yasetashkaneni kuze kube nanamhlanje sachithiza unyembezi. Utshelwa yimi-ke manje ubababela phinda aphule umalandela amashiyankonyana waphinde umphethe ey'khotheni bese bekhala abanikaziwo. Ngiwumnyuzi isilwane esinamandla axakile esikhuphuka langakhupha unqombolo nashi. Ngilivukane lakwanongoma elidida abantu ngompicothi balo. Vukane ngabekezeleli kuwolizibu yofinya ngolimi utheza umqokolo bese ukhona ngameva. Ngitshelwa yimi-ke manje ukhothovano sinokuzimbela. Yile sikhova esidla amehlasi uma zenzele. Yile mbizo ebili ingenambheki uma ibonela ikhwane lenyoka. Yilo ncedo ohlala uthumela indlovu umuvo isibango lwazopha ngechama qedwa yabonakala. Yile ligwababa mina ephethe ubuqoyile kwaye kwafisa untoyile. Yile kabe khule kabe khule ngelunda yaqina amajoka nege kwaqhuma idilobho lasale endimeni igeja lashi idimbe bafaneni. Yimi ntanga ngilishinga eqhathe phakathi kwanongoma ehlala nkosi ikhetha kuthula kwenze babiza ngemva kamangizela ngobuso ngase ngifika kancane njengathi lona. Angithi bese bekhohliwe ukuthi umzukulu ubopha sewomile wophuma chakide udliwa imamba kusina kudedelwane yisikhathi sami-ke manje. Sikhathi wemuthi impela ngizama ngingacaci kulo mculo ngacabanga uyeka ngabuye ngacabanga lo mcango ngicabangile akuwona bengicabangile khanda lenje endala ngiyiqhawe mfana wangicela kuvela kanye kanye nginemadlebe embongolo. Ungenise kabi usugona intetho usudla indwana umfula omncane othelwa emkhulu kodwa ugcwali. Yisengozini seshozini zungadlala engakimisa kwinginja yehlathi esimseka sidle ezinye izinja. Inkunzi malanga ingane engenamama unompunyumpunyu banamanga ikhohlisana ihlomile bahlangene ngehla phansi bangamayela uqinwe into echathi ibelethe ingane yathi ibelethe indoda. Yayinye zambili zantathu zazini impela kodwa zingamelana nekamhlezi edliwe kwanongoma kanjani ngoba eyokuqala imisigubude eyesibili imisihlabo eyesithathu imisiqobode eyesine imisiqonqo mina ngumbhoxo mavanga. Ngisabela impilo yami ngitshela konke nje lokhu ngicashe ngey'hlangu zami ey'mbili. Yesoqala esibaqanda kacilo sekap kamkhulu udlala abantu ayithena ngoba ebalekela amazondo ngoba kwakuba mnandi mayisabakhweleni nedinga fohla idle ivande bonke bethi khokha mancinza. Yesesibili leso ngasoze wasithinta ngoba soze savika iy'khwili zababhemu ngoba irulu ubhoko yipeni umbazo yiphepha ihawe ngiyodudulana ngaso nempilo kufakazela ukuba ngcono empilweni yabantu abami. Ngilichaphozo linyathela bangamabi ngiyabashisa ngiyabancikalisa ngibancisha umoya ngiyile nsimbi enoboya. Konakele emsamo ntomzidla incekwa zibulu uphenduka uthunjana ngoma ujike kanjani mawusunjena. Induku ebukhweni mesweni yinhlava yithonga yidlozi labekela ibhaso liyobuya nentathulo ngelinye ilanga ngithethula mfana kandlovu ubheke nje wena. Angande ngamlomo ngesiqabetho kwazisa phela negula lendlela ligcwala ingcunya amakhanda ziye kanjalo senifuna geqa amagula kanti ngiyamuka yini. Yanyibi nazi ngithe ehlabekile iyozwakala.